aha, tu. To bom tu stavil, aha, aha. Ček, kak ide ovo jebote, aha. Petica, dobro, aha, tu. To jebati bog mater. Aha, sad me prekinu. Aha, moram snimat više, aha. Prosim. Aha, prosim. Štekamo. Aha, jel griješ? Aha, ništa još, aha, još je mrzlo. A bom ja malo pričekao, sam tu stavio, bom ja pričekao malo. Aha, uglavnom grad Japana. Pa aha, tu. Aha, aha, sudoku. Aha, čekaj, sam ja to gdje i govorim se mi. Gdje si jebati, mi se smatraš, čekaj, nije ni tu. Jebati me bog pa gdje je? Čekaj, aha, tu našao sam te, jesam, dobro. Aha, jesam, još malo. Aha, jebote, da se to zove, sam malo. Aha, to je tužno, aha. Čekaj, tu, aha, jesam, dobro. Dobro, jebote, kak se zove sad ovo, čekaj, gdje da ja sad to nađem, pički materina, jebote ti, aha, sam malo, amo malo, jebote, priželjka, 24 sata se jebla, ujoj, a jebem ti kak se zove, ajoj jebote, Disi, to tu, sve paše, sad idemo dalje, to paše tu, paše, sve paše i paše, to tu napisat i to stavim tu i jebote pa skoro to, malo, jebote kak se, ujebem ti majku, ruču da ti jebem ti peglu da ti jebem, van marš! Pičku materinu, joj budala onaj da gore šta radi, jebalo ga peglanje njegovo, joj jebote, je budala baš, šta mi uradi iz knjige, sad će on mene čuti, šta radiš ti budala, di si, tu si, a, prižaljku rješava, šta je bilo, šta si uradio, gle, skoro cijelu prižaljku sam riješio, njegov si mi skurio, jebem ti, šta sad, a, a nisam ja kriv. Jebote, tvoje peglanje te jebalo. Šta uradi? Ček, gdje mi pegla? Čekaj, ja to istekam. Vidi rupa jebote! Čekaj, sad ću ja nju povući gore. A u pičku maternu, gdje mi je pegla? Nema, ode kroz prozor. Sad to ti je za knjigu, nema, pegla ćeš skurcati sad. A, jebote, pegla tvoja. Čekaj, kako ću ja sad pegla? A, vidi kako je, znam, čekaj malo. Aha, vidiš, zašto ti se nema dobro pravi? Ajde. Rješavaš me ja. Aha, krati, lepi moj, laki. Aha, čekaj, ajde. Šta nema da sad jebote? Šta radi? A jebote, aha, jeboti bog majko, ajde. Ajde, vidim sad ću. Aha, sad ja to otpilim. Aha, samo malo. Jesu. Ajde, priroš. A idem ja, ko te jebe. Ajde, mrti to tamo. Evo. Radi nešto, pametno. Ajde, dobro. Ide. Dobro, odlično. Mene Kina jebe, Kina. Kurak si sve. Ajde, šta radiš? Čekaj, razmišljam. Ček malo. Jesi ti normalno? Alo.